Osanobua ye. Ẹ wa ma ye. Kọ ye. Kọ ye. Esuwa! Gbera wa. Akọ. Akọ. Wa sẹ sister. Akọ. Kọ ye. Kọ ye. Iran ye. Iran ye. Akọ. Iran ye. Mẹ ba gie mwẹ wan dee. Na ba ghi tama uwa wẹ ghe na ne uwa lele emwi a die owa ne ọ kẹ ne ọ rre odọ ni, wẹ ghe na lawyer gie unu na khama wẹ ghe na ikpẹdẹ iran ghi rhie ne uwa sẹ na ne uwa lele emwi a die odọ. Ikpẹdẹ a? Owa khin ma, u ma gha rẹn ne iran gie wẹ. Ọ ma danmwẹ ehe ra ẹse, a gie uwa họn, wa danmwẹ ehọ ẹse, ọ ka lele emwi na wẹ iran gie rre. Ọ na wẹ Ṣé ma lele iran? Ẹ ti ma lele uwa. Ẹ o, ẹ o. Wa o. Ma khama ne uwa lele emwi a dee. Ṣé? Ṣé vbe ọ sunu, ọ baba wẹ na lele iran rre? Ṣé vbe ọ sunu, tama mwẹ? Ṣé vbe ọ sunu, ma lele iran, ma lele iran. Egbọmọ. Uzagha. Imi a lele iran. Adesuwa. Ṣé ghi ya kpa? Ṣé? Ṣé wẹ guan ghi kpa? Wẹ guan, wẹ guan, ije guan. Ije, ije. Dai nẹ, u gie Adesuwa vbe tie ẹkpa ye owa na rre. Ye, ye, ye. Ẹ, imi nẹ u yọ vbe obọ. U mẹ ti yọ obọ wẹ na khu igho. Ije, wẹ de bread ye owa na, imi ma na ya. U de bread ye owa na, imi ma na ya, ije. La wa ya ya ni ki. Imi a lele iran, imi a lele iran. Gọe, iye Adesuwa. Ebọ wẹ a miẹn rẹn, ẹ ne uwẹ ka do ni, ne I gha lu uwẹ fo. Wẹ khian gualọ imẹ khian, ọkhọ ne u yo dọ ọbo, ọbo khian tama uwẹ, mẹ nọ, mẹ, mọ imẹ, ọbo ya mu gine wa. Imẹ a mu uwẹ fi kuse wa miẹn. Ayebo. Kakabọ. Kakabọ. Odẹghẹ. Erriọ nọ. Ẹghẹ mẹ na rhie igue. Ọ hẹ gbe mu viọ obọ. Mẹ ya sẹ do. Eri mẹ, ghẹ, mọ mi fi. Ọ na miẹn, ọ na wa tie mu gui, ọ na wa gbẹn ne iye property ya fẹfẹfẹ nọ mẹ. Ọ na wa wile. Ọ ye je mẹ vbe imina. Emwi dan hia fẹẹrẹ ne ọ wo si fo re. Ọ na khian emwi hin vbe arere, ọ na gbẹn ne ọ ma yọ. A wẹ emwi eso. Ẹ ọ wa na ya sẹ obọ. Ọ ma gbe igho si fo. Vbene ọ fi ẹnẹ vbe rre. Osa ne erha gha bo yẹ, wa vbe ghe okhuo wẹ ghi ma vbe gbe. Vbene iwẹ mwẹ si a si wẹ gbe dia. Eh? I to ọmwa na, na wa to ọmwa, to ọmwa, to ọmwa, to ọmwa. U miẹn ne ọ si wẹ gbe dia. Baba, edọtọ wẹ vbe rhọkpa ẹre. Uwẹ ne ima mu a die owa, uwẹ mẹ ọkpa gẹnẹgẹnẹ. Ẹ gha je rẹ na mẹ ghe miẹn avbe rrọọ egbe dẹ, a mu arriọ ọghọ bo, go native doctor. Baba, erha mwẹ ma ru ne egbe wọ ẹre. Erha mwẹ vbe rhie otọ ẹsan, ọ ma ẹko dọ rre. Ọbo ne ọ wegbe vbene ka bọ rre otọ ẹsan, go to Ẹdo mwa na, evba bo ne ọ wegbe ye, wa wa sẹ odẹ na vbe ye kọ gba ye vbe otọ, ọ bo wegbe rre, ọ ya rre otọ na, deghẹ duan. Baba, ya tie pastor rre. Wa ba wa ghẹ gbọn. Ne tẹmwẹ ọbo ne ọ khu wa tẹmwẹ pastor. E pastor Asabe na nia. Ọ sẹ ti family pastor. Go cash account na. Baba, ma tie rre. Sague. Gba vbe je se o de. A gha to wọn ọmwa gbe, enọ si na khin. U na to wọn ọmwa gbe. Wẹ yayi wẹ Osanobua sẹtin wẹ. Wẹ yayi Osanobua sẹtin wẹ. Bros, wẹ ya mu ada mẹ, ma like ẹ, mi ya wu mọ obọ wa. I ma kha vberriọ, epa, ẹ o, I ma kha vberriọ. Emwi ne I kha, I ho ne I ya increase faith wẹ. Wow. Sister, honestly, there is nothing God cannot do. Amen. Ebe ne ọ wan ke gi mẹ wẹ, whatsoever we bounded here on earth is bounded in heaven. Amen. And anything we loose here on earth is loose in heaven. Amen. Pastor, de run nẹ, wa nọ ne run wa tie Bible, tie Bible, tie Bible. Ne run ẹvbo. There is nothing God cannot do. Amen. Ebe ne ọ wan ke kha mi ma, we right from the days of John the Baptist, where the kingdom of heaven suffer violence, and he take it by force. By force, yes. We have come now to possess it. Amen. This sickness must go in the name of Jesus. Amen. Father, I pray for your daughter. Lord, step into this case. Amen. In the name of Jesus. Amen. Every plans of the wicked concerning her, in the name of Jesus, we break that yoke now. In the name of Jesus. Amen. Malabo sandala bababa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. It is well. Thank you, Jesus. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Madam, come. Emianmwẹ na, spiritual attack. I ma kaka ma wẹ. Ah. I talk am. Ọma, Osanobua ne ọ reveal ẹre, ọ khian sẹ ọfo rre yọ. Amen. Emianmwẹ na gha fo. Amen. Madam, vbe ne rhogban, Osanobua ke ra ọ miẹn wẹ. Ogieva wẹ wẹ. Ogieva wẹ. Epa, yes. Ra kpa yan owa ima ni rre vbe otọ ni. Ọ ma ke iran ghi la. Okay. Wẹ? Chairman, bro, pastor, yes, sir. De na ghi ru ni gbe ke na ra ẹdọ tẹrẹ, ọ na kpo, la ta na na ghi la vbe ke na yan. Ma gha pray, a ma wẹ for 3 days. I ke vbe kpa ban ya vbe pray na. Sokpan okhuo ni, a gha gualọ. A gualọ okhuo ni. Iya, iye nọ kpa ẹre uwa na. Ọ ma kpa ẹre uwa na. Idi. Ọ ma ne iran ghe joint ni dọ rre evba, ẹmwẹ ọ ma rre evba. Hello? Eh? Vbọ vbe a ye? Isusu khian na, I wa sẹsẹ mẹ, mẹ kini mẹ ye na. I mẹ kini ye. Uwẹ a ye. Uwẹ mẹ vbe kini wẹ ye ọma. Mẹ wa sẹsẹ khian, mẹ kini mẹ rrie, mẹ kini ke dee. I wa do de weird word vbe Ẹdo ni mẹ wa rẹn na. Wọ sẹ na ye na, wọ wa si ni mẹ wa ye na, wọ wa si ẹ. Elo ya ku ni ma kua na wa na. Mẹ kini mẹ ye. Wẹ nọ, u la ẹgbo, I mẹ kini ye. Yeah. Okay, I na ghe word ne uwa like ẹ. Ọ wa ma wẹ ne imẹ ghi ru na. Eh? Ye ya miẹn iran, eh? Imẹ ye ya miẹn ẹ, ye ya miẹn ẹ. Emẹbẹ. Ni gualọ rre wa. Bisi na ni mẹ ghi miẹn ẹ, ni ya gu ima fo, wọ vbe kpa. U rre ẹvbo ebo. Ẹhẹn, ẹmwẹ ta na, mi vbe rre. Imẹ miẹn ọnrẹn ọkpa. Ọ, wẹ judge wọ rẹn. Ọ kọ si ẹmwẹ Priscilla. Ẹ na, ọ ya miẹn, okay, ya miẹn ẹmwẹ a miẹn Priscilla. Ẹmwẹ Priscilla ma gele rẹn. Ye ẹmwata wa nọ. Ẹmwata wa nọ, ye ẹmwata wa nọ, ẹmwata wa nọ. Imẹ a wa rrie owa gha mẹ ebe now, now, now. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ ya kpọnmwẹ wẹ o. Ẹsẹ ya wa kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ. Ne u na ya ghi nọ zua vbe ẹvbo na na. Wa mu mwẹ igue ẹko je, wa na mu mwẹ ke igue adiẹdo. Isẹ do nẹ na, mẹ emwi ne I ru na. Izua na ma. Bẹbẹ, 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 wa worry mẹ na. Mẹ bẹ, owa mẹ keke na, babe. Uwa do, uwa do. Eh, gualọ wẹ iye mwẹ, matter dey ground. Which matter dey? Iye mwẹ wẹ ne bu uwa dee, ne u ra tie Priscilla ne ima rrie owa erha mwẹ. Wan see my palace today. Ọna na, ọna si emwi na wa like uwẹ. Ọkpẹn ne imẹ ke tama uwẹ, ne uwẹ guọghọ iran ya vbe ẹvbo, ma ne u guọghọ iran. Ẹwẹrẹ, wẹ boyfriend mwẹ mẹ te wa rre, boyfriend ni ọ zagha yọ ẹwẹn. Ọ ma ku uwẹ na ẹwẹrẹ. Gia wa khian, gia wa wẹrẹ Priscilla. Na ghe vbe na mẹ te si vba ni. Ya gbe ne iran wa ẹvbo na. I kue o. Wa rre dia. Ẹyin ya ye, kọ. Ẹghẹ ya, ẹghẹ ya wẹ wa ya ru yi. Ọ tie mwẹ ne okhuo nọ, vbe ma dede emwa rẹn. Ọtẹn nọ. Ya Adesuwa. Ọ vbe iyuẹ? I ma rran ẹn. Pastor, pastor do na erhunmwu wẹ a mu awẹ ne ẹghẹ ọwọ yọ. Wẹ kan wọ ẹvbo na. Wẹ na ya rinmwian wọ. Ẹ, ọnii nọ wẹ ọwọ si na dee na. Ẹgu na mwẹ, u te mwẹ ne iran ta, wẹ wẹ ẹgu tẹn, wẹ wẹ mẹ mẹ. Ibibi ọ wa kan wo vbe iye uwẹ na nẹ, si mẹ vbene I ya guan yọ ẹre, wẹ gu mwẹ ya hiọ ọdafẹn, I ghe ye ta ẹmwata ne ọ rre uwẹ. Ọnọna, ovbi iye uwẹ ne uwẹ rẹn gha vbe emwi ne ọ wẹ na. Obọ ẹre ma wan, rhunmwuda emwi ne irẹn wa vbe wẹ ọ ghi rẹn rhie irẹn gbe, ne a ka vbe mu ọnii ghe obọ ọkpa. Ẹ, uwẹ pastor wẹ ne uwa mu awẹ. Ọdafẹn mwẹ ma gba egbe ima wẹ ghi mẹ vbe uwẹ. Wẹ yayi nian wẹ pastor ne uwẹ do tama imẹ na, uwẹ ẹmwẹ vbe ọgbẹn eso, ẹgui na mwẹ te wu to ghe, sokpan ọdafẹn mwẹ wẹ khin. Ẹmwẹ a rhie vbenian na, u to ghe ọ wa kan ovbi iyuẹ ni nẹ ghi ya Adesuwa. Ẹmwẹ ni a wa rrie owa, u ghi muẹn leva, u muẹn ladian, u muẹn ladian. Ọnii ọ wa re wahala ne ọ wa rre, ọnii okoko ne ọ rre uwẹ. Ẹhẹn, ẹ na wẹ ne I tama wẹ, but vbene imẹ dẹ na ni, akakoriọ mwẹ ma khama mwẹ wẹ, e pastor, ọ wẹ ne uwa mu awẹ, ọ miẹn nene emwi ma wẹ, oyi mwẹ tama mwẹ ọdọ ọbo yo. Lawa. Iya ne ọ wa ba vbe mu uwẹ lawa lawa, ọ hẹn gia ta ẹmwata, ọ hẹn gia gu ọdafẹn ma gba gu ẹzi yo, lawa lawa, wa lawa na yin. Mẹ tama uwẹ wẹ, ọtẹn mwẹ ne okhuo, egbe ma rran ẹn, rubbish ya fẹ ne ọ kha na ladian vbe unu ẹn. Ẹ rubbish, ovbi iye uwẹ ne uwẹ rẹn ghẹ vbe mu obọ mu uwẹ sẹ emwi ne I ya. Madam, lawa. Ọtẹn mwẹ, ọ wẹ ọghe khian ya gualọ, na ọ ma kan wẹ. I rhie mwẹ wẹ wa ye, ọ na wa sọn imẹ vbe uwẹ nene o. Ohẹn ga gbọn bibi ọ wa kan iye uwẹ na nẹ, mẹ ma rẹn oro ne uwa eva gba ye. Vbọzẹ ne I na la wa, I la wa o, wa rẹn, wa wẹ fasting and prayer kan, wẹ wẹ ko ye gha. Ẹko a kele bra wan, wan, ya tọ la I khian, I ma rẹn emwi ne uwa eva rẹn, I khian, I rhie church ọtẹn. Ọvbokhan mwẹ na ya mwẹ ọka, ẹ dee. A miẹn ẹvbo na ya mwẹ ọka, dọ ma te dee, imẹ akpogbe va rua ẹmwẹ ọdẹ. Osa ne erha gha bo yẹ, wa vbe ghe okhuo wẹ ghi ma vbe egbe. Besi nẹ egbe kẹ nẹ ghe sọkẹ o, iya de sẹfe u ma rẹn ne uwẹ o. Ọgua viẹ. Iye. Ọ ma ye obọ da mu mwẹ tẹ. Ọ ma vbe khọ ghẹ yọ, ọ mu mwẹ ye ẹko piẹ ladian. Ẹ o, Sagosi. Wẹ wẹ gbọ na, wa wẹ ne imẹ ghi ru mwẹ. Ẹ o. Eso. Iye ufuẹn ọgbẹ. Eso. I wa te mwẹ na ma ye, a miẹn owẹ ne ọ vbe ye. Sago, Iye ma wo. Iye. Wọ́n kọ́ gbẹ ọkùnrin yẹn. Iye vbe wu. Baba rre hospital. Tó sì fẹ́ ni baba jẹ. Sago. Àwọn ìfọ̀n náà yà kún mi àbí ọ̀sùn náà. Eré mi rre hospital, tẹ́lẹ̀ ló fi àwọn mẹ́kọ̀ọ́ sọ́dọ̀. Iye vbe ni ma ye obọ ta mu mwẹ dọ, ma vbe ghẹghẹ yọ biẹ mwẹ sa. Ah! Hey, babe, how far now? Isefe. Sago, itu, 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 na wẹ do a wẹ itu. Ẹwẹ, ẹwẹ, ẹwẹ. Ọlọgba rọ. Hey, erha vbe khian. Ọlọgba rọ. Sago ẹwẹ, a mi ne yo. Ah, that no go in the room. Now, enu wa ya vbe a hia wẹ do na. Ọ ghi gbinna. Ọ ghẹ zọ, ẹ ya rre. Sokpan ọkpa nọ, I ghi sẹ mwẹ rre, mwẹ na rhie otọ ghere. I wẹ ne ọ tama wẹ, ukpẹdẹ a, 3 days, ẹ i rhie ne uwa rhie emwi owa na rre. Owa na ọmọ mwẹ nọ. Vbene imẹ je ni rugged, a lọ guẹ o. I wa khuọnmwi. I wa tama wẹ, wa rhie emwi owa na rre. Wẹ ne Priscilla, u tie mwẹ fẹ. A ra gbe ọtuma gbe. Hi, kí ló wá Priscilla wọ̀ yìí? Wa rhie ọkpa inu rhie ọkpa fua na, ma ra gbe vbe aduma gbe. Ọni, ọni ne ọ te mwẹ ne I gha tama ni, u gho gue na mẹ na ghe na. You need a move. Are you serious? Joseph! Yẹn na ghe na. Yẹn na ghe na. Tell us. Oh, we go na go. Babe dey talk, you dey talk. Who you help? If you no do as she say, una fear go here, we go tear you to pieces. We go tear you. Ọtẹn, u ma na rhie vbene I kha re. Solid death. Who told you? Where vbene I kha re? I take my leave. Iya, wẹ rhọkpa. Ọni mẹ. Priscilla. Priscilla. Baba. U wẹ rhọkpa. U gbe tẹtẹ. Eh! Ya vbe gbẹdẹ na. Ẹ vbe mu sẹ na. Rhọkpa enu rhọkpa ya. Tu vbe a si mẹ vbe vẹ na. Tu vbe a si mẹ vbe vẹ. Wẹ mẹ yan gha kẹ ne ọ vbe a dẹ mẹ. Eh! Say I dey here so, I no get joy for anybody. Say now, if I dance for una, eh, if I dance for una, for this Benin, eh, baby go run. I just tell you so, eh. Akun wẹ wa wia si no wa go. Na no go no ya gbe yi. Ekhue ne mu wẹ ne ọ ya da mwẹ. Na no go wa. Babe, mo move. Ma, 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 ma. You can't keep on days. 3 days, I need you to come, dey move. Pẹtẹ ha, pẹtẹ ha, ye ma na re ujari. Wa la wa. Inu wa je. Wa la wa. Ẹhẹn, imẹ tama uwẹ ba. Uwẹ, I wẹ hẹ na. Ọtuẹn nọ, abi? Uwẹ a ghi zẹ obọ na, ne ọ wa miẹn uwa na wa ne mose mose, abi? Ne u dẹ gba rrie igue. Wa wẹ nene, imọshẹ ne u sẹ la hin wẹ gbere. Usẹ ni wa ye zọ, wo ne u dẹ gba rrie igue, ne u a sẹ usẹ. Wẹ jọ Ẹdo na, abi? Ọ ma gu ẹguọn, ọ ma lele, lele, ọ tama ọtuẹn nọ. Ọtuẹn nọ, ọ ma ya viẹ, ma de ya do guọghọ ghi ne uwa. Sọmọ ka gbo a nẹ ne ọ viọ ubi uwa ni. Abi? Adesẹfe, ẹ je vberriọ. Ẹ je vberriọ, but ọ perform emwi wẹ ọban. Wẹ nọ sunu. Iran emwi ne I ya gu Adesẹfe guan. Wa ghi tama ẹn. Ọ ẹwẹ, ọ ẹwẹ. They must settle these things once and for all. Ma, ọtẹn mwẹ nọ, ẹgun mwẹ gu khun. Ebe vbe ta nẹ zẹ vbe ọse o. Imẹ a ba vbe wọ, ivbi wẹ nuẹn ni. Zẹ vbe ọse. Ẹse. Mẹ na wa vbe do rhie ọgua ẹjọ ni ọkpa mẹ ghi vbe ta. Wẹ sọ ghi mẹ a re. Mo wọ ọkpa o. Osague, Osague, egbe ma rran rẹn, I ya tie pastor. Wẹ ka mẹ yọ. E pastor lẹ emwi vbe uwa. Ẹdẹ ni rhie ne ọ gbalẹ. Owa vbe mẹ che de na. Na baba na na. I do gbo. Viọ obọ na. Eya, eya kuma wa, eya kuma, eya kuma wa. Ah, ya gbe. Se, wait for it. Let me go. Rubbish. Wa gbe jamo. Ye. Ye. Adesẹfe. Adesẹfe nọ. Adesẹfe wa wọ na. Adesẹfe nọ. Yẹn wa wọ ẹgbọ na. Osague, egbe ma rran. Ẹ ya tie pastor rre ne ọ do rre nẹ. Ne wa gba khama wẹ dẹ. Ẹhẹn. Ọ wa suẹn agu mwẹ egbe na. Mẹ wa vbe suẹn agu egbe na. Rhunmwuda emwi a dọgọjọ gọjọ wẹ. Ẹmwata. I te wa vbe lẹ egbe na nẹ. Ọfẹn dia na wa deba. Ọna ni wẹ na ghẹ miẹn na miẹn na. Orhiọn rre mẹ wo. Ọna ni mẹ wẹ na ghẹ miẹn vbe ẹdẹrọ. Uwẹ ọtuẹn nọ. Wẹ wẹ ọtuẹn nọ. Wẹ mu egbe nẹ. Hey, my sister, emwi a dọgọja, ọgọja wẹ. Baba na nian, erha mẹ ọre hospital, emwa tọ ke hospital rre. Iye mwẹ wu, Osague, ọ vbe khuọnmwi vbe owa. Wẹ mu egbe ya. A i tọghe Job nọ rrọọ. Emwa kere ọnii la, I wa mu egbe, I mu egbe. Wẹ lele imẹ nian. Priscilla, I mu egbe. Adesẹfe. No level. No level. No level. Ah, mo ya lẹ dọ na, ah. We go spoil everywhere. We go, na me be Priscilla. For this house, we go spoil everywhere. Na me be Priscilla. Na me be Priscilla. Ma miẹn e girl ni, ne iran vbe boyfriend ọghẹ gba wa mu ehia fẹfẹfẹ vbe na. E boy ni ghẹ emwi a tie ẹre to. Ọ wa league emwi, wa ghẹ emwi ne wa wo se mẹ na, emwi wa duẹ gan otọ ẹ. Iran wa do a feel big. Ọ wa do a wu iran egbe gha emwi ọkpa nọ ye vbe iran. Mẹ mẹ dey understand iran. Ehe. Ah, ah, ah. Ne ọ ma sẹ ọkpa ne ọ wẹ na fi irẹn ye eva. Eto ne ọ ma si mẹ obọ ọkpa rua. Wa ru ẹmwẹ na. Larre wa tie wẹ. Adesuwa. Adesuwa. Yes, sir. Okay. Wẹ aro ne ọ ghi gha ye ẹre na? Ọyẹn a dọghoja. Ọghoja wẹ re. Ne a ya bun gbe. Iye mwẹ, ọ wu. Erha mwẹ na ọre ọ sikẹ mwẹ, ma tọ ye owa. Ọtẹn mwẹ ne okpia, ozozo fua. Ne ọ rhie agualẹ yi vbe ẹvbo na. I gha rrie. Rhunmwuda wẹ Bible wẹ, and from the day of John the Baptist, the kingdom of God suffereth violence. Hold it! The kingdom of God suffereth gra gra. And gra gra. Ke to ke ne ọ miẹn efe a ne ọ miẹn usẹ, iran miẹn gra gra. U mu egbe, u gele mu egbe. Wẹ a i ti gbe ọkhọkhọ. Ne a ghi ye na, ya i ti gbe ọkhọkhọ. Ọkhọkhọ ne a ya le evbare kha, wẹ a i ti gbe ọmwa ne agbọn wa. U mu egbe. Mu lae. Epa, I gua si. Si emwi. Si. Si emwi. Werriegbe mu la. Ọ gua wẹ gbe o. Wẹ, wẹ, emwi ọkpa, emwi erha ọna na. Ọni wẹ gua rhie na nian. Mu mẹ. Babe, ne ọ sunu. Ẹgbe okhuo, ọ sẹ emwa na nẹ, talẹ mwẹ rre ima asọn na rriọ na lovbiẹ nọ. Kapọn. Unu ẹguan. Zọ na fo fo ẹgbe ọ. Ya miẹn mwẹ fo. Etu mwẹ ni mu ye uhunmwu ya miẹn mwẹ. Bata mwẹ ya viọ ẹre. Lahọ, ọ rhie mwẹ bu iran vbe na. Iran wa ru ẹmwẹ iran na na. Iran nọ. Iran miẹn wẹ eto. Iran miẹn wẹ phone wẹ. Ki bata. Ki bata wẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, mẹ ọre Don, Don mwẹ Don, de Don vbe rrọọ, eni ma he ga, Zeba! Ga gbe, akọn i ghi vbe imẹ, wẹ rugged nẹ, wẹ gu imẹ rre nẹ, emwi ya ma, mẹ ọ na gun. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, isun ivbi imẹ wẹ i vbe khin. The boss. Baby mwẹ rẹn emwi ya. Wisi. Wisi, tama ẹvbo na. Ma wo eno vbe do na. Ọtẹn wẹ ni, ne iran ke gbe yẹn yi. Ẹ o, dọbọ nọ kpe na, ọ ye gbe kọ. Ije. Ẹ gua, gua ke. Ẹ wo irun, irun na. Ẹ o, we ka na fit wẹ. Wẹ se mẹ ọni. Ẹ o. Ọgua ni yọ ghi ma eva. Kẹ na kpa, ini wẹ fi werriẹ nẹ. You are not tinted baby. Tinted baby. Wesi, wesi. No, darling. Wesi ọni. Iran ma ku ẹ, ima lu iran. Ma bo ẹnẹ vbe ẹdọ na, mi a ma wẹ mẹ. Ire. Ẹ ti mẹ wa mu iwẹ na. Wẹ vbe tua. Isalu bi wẹ, wẹ vbe tua. Uzuọ. Ẹ ti wa mu iwẹ na. Okay. Bye. Ẹ o, ọ ma mu gua, wa ye ya de wa na. Iye vbe, i, ọni, wa wu iran enia. Ẹ ti mẹ wa mu iwẹ. Wa wu iran ẹ, ẹ ta gbọnọ, wẹ ghi miẹn. Wẹ wo. Wẹ, eto, ọ ma mu wẹ. Wẹ na cross line, u na match line. Wẹ na ọmwa ne imẹ khin vbe ẹvbo na. Wẹ na match line. When you are, babe, take idiot now. Wẹ wo, take idiot now. Wa lu wa wo na. Ni ẹ wa ta nọ. Ni wa ye kana ko. Ije. Yes. Ẹ o. Wẹ. Wọghẹ, wọghẹ. Wọghẹ. Wọghẹ mẹ. Wọghẹ. Wọghẹ. Yes. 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 Gbewa. Fiọnẹ. Ọghe unu ẹre ghi viẹ. Baba, u rre hospital. Emwi ne Adesẹfe do wu ima ẹvbo ba, evba ya nẹ emwi. Adesẹfe? Vbe ima khian ye ima, ọ na viọ egan gọghẹ bu ima dikua. Ọ wẹ ikpẹdẹ eha, iran ne ima wa ima ya rre. Ẹ ne kherhe. Ẹ? Wu si ẹfe? Ghẹ, Adesẹfe. Yi? Adesẹfe, ne imẹ kha wẹ, ọ gha gba ọghe uwa. Ọ mu agbada mu isi ọna wẹ ya gu uwa khọ. Uwẹ nọ ta nẹ. Mi ọ ya gualọ odẹ do emwa na rẹn o. Okay, Priscilla gele rhie ẹre. Ọnii ma dẹdẹ danmwẹ. Ọ te vbe gbe ma rẹn na vbe ya tie pastor rre. Iran vbe boyfriend ọghe na gba khian odẹ. Baba, ugbe ọkpa ni a ghi gbe mwẹ re. Ew! Eto ni mu ye uhunmwu, iran na miẹn mwẹ re. Efo, iran na miẹn mwẹ re. Ibata ni vbe gba, iran na miẹn mwẹ re. Ẹyin ma hẹ mu ye uhunmwu a? Baba. Ẹyin ma hẹ nọ a? Ẹ nọ, baba. Mẹ ka tama uwa, I na wẹ ẹyin ma hẹ nọ a mu ni uhunmwu na. Iran fi ẹyan, iran fi wa yan lele. A wẹ mu ye uhunmwu. Ọ ta ba sẹ wẹ. Wa dọmọ o. Wa dọmọ. Pastor. Wa dọmọ. Hey, how are you? Fasting and prayer. When we as a pastor, we must fast for 40 days and 40 nights. It is well with you in the name of Jesus. Come. I wa rre church ba, I wa ne. Osanobua na wa rhie igie emwi mẹ. In fact, I na wa miẹn emwi ọkpa na wa de vbe odukhunmwu, ọ na wa de gbe kpi. I na wẹ God forbid. I na wẹ God forbid. I na wẹ egbe emwi ne ọ huan vbe okhan wẹ ne vbe do degbe uẹ. Ọ wa ya mwẹ wa hulẹ wa die emwa na na. The devil is a liar. In fact, ẹ sunu da wẹ ye. Isẹ o. Sunu. Isẹ. Isẹ. Baba, come. Baba. In Jesus' name. Amen. Our Father, you asked me to come to this home. And that is why I'm here. In the name of Jesus. Amen. Every bullet from the pit of hell, Send am. I send it out now. Go in the name of Jesus. Amen. Amen. Your son, I lay my hands upon you. Malabo Sadaba. Brikalebo. Go in the name of Jesus. Amen. Go in the name of Jesus. Amen. Go in the name of Jesus. Amen. Baba. So, thank you, Jesus. Thank you. Baba, iye mwẹ ka. Iye mwẹ ka, iye mwẹ ka. Yes, I said it, the wicked will never go upon you. So shall it be in Jesus' name. Ọ wẹ iyọ wẹ emwi ne ọ gbe iye. Jesus. Israel. Hey! Ọ wẹ iyọ te iyọ vbe wẹ, irẹn te ne irẹn gbua, irẹn na si emianmwẹ kuọ wẹ. U ya rrie owu isi. Yaka, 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 wala. I command you to confess in the name of Jesus. Iwi yaka, yaka, yaka. Yes. Everybody, let everywhere be silent. Allow her to confess. Confess in the name of Jesus. Yes. Nọ ya wẹ ni, nọ ya gbe ya, Ade, Adesẹ, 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 wa iye mwẹ. Mọ rhie gha khian, mọ rhie gha khian. Ma vbe nọ, ma vbe wẹ emwi. Nọ ya mu emianmwẹ kuẹ. Ọdafẹn nọ na. Ya ta wẹ na bọ, ya bọ. Open your mouth and confess. Wa be careful, wa be careful. Wa be careful. Hey, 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 hey. Wa sia, wa sia, wa du ziga. Wa sia. Igbinna na, Osanobua gbinna ẹre. Ẹ ti wa wa ya gbinna. Wa ghẹ du iziga. Wa gie Osanobua tobọ ẹre wẹ. Ọ na vbe khama mwẹ sẹ wẹ ovbi iran, ọ nẹ na wẹ nẹ, a na do wẹ ne ọ na zozo la wa gbọn mẹ vbe ne ọmọ vbe rhie khian, vbene ọ bọ ọkpa wẹ ya. Wa la wo, wa la, wa la, vbe ya. Ẹ o, la wo, wa la, hiti, odọ bọ ọkpa rẹn. Wa la wo. Ekhọe ne ọ gu egbe a sẹ. Wa la wo. Wa sia, wa sia, wa du iziga. Osanobua gbinna igbinna na nu wa. Wa sia. Wa la, wa la, wa la. You see what God can do. Wa bẹghe Osanobua. Wa gi ma Osanobua. Wa gi ma Osanobua. Ọ wẹ ma ẹmwẹ ne gbe ima, Osanobua gbinna igbinna na nu wa. Wa gi ma kpọnmwẹ Osa. Wa ru Osa. Osa.